Mars? Soo, ekj haud dise Wäakj eene Erfoarunk. Ekj fua en de Staut een bät. Nu wia Tillsonburg, dee doonen een bät Schutz doa opp de Main Street un Broadway parken. Nu wia eena, dee wia rutjebackt, sachtkjes, un aun de Sied stell jehoolen. Soo, ekj fua bloos verbie. Daut wia aul fein. Dee signal goot, daut dee wull doonen. Oba aus ekj verbie fua, dee blust. Un dee blust, un dee blust, un dee bleef aum Blusen. Dee fua mie hinjaraun. Un ekj jleew, see hauden twee Gaussen jefoaren, dee blust. Daut es aules, waut ekj kaun. Docht soo, man, wan ekj een Video haud, daut steit bie een Fensta, waut oppschnacken deed, kunn ekj wiesen, kjikj mol, ekj hab hia nuscht oajch jedonen, du signalst nich. Oba soo doo wie nich. Wan eena een bät waut deit, un wie jleewen, daut wia oajch, daut wie wieren oppjeräacht un dan woa wie dän mol blusen. Jo. Oba mie lach daut, eensmol wan ekj blusen doo, ekj doo daut Spos. Wan ekj ieescht wäm kjanen doo, dan jleich ekj, wan ekj hinja dee sie, dee weet nich, ekj doo sie, ekj huck doa bowen. Oba ekj kjikj dan, wäa doa es, un dan es daut. Dan, but, anyways, daut es een bät, waut ekj von räden well. Een bät jeduldich sennen met ons, wie aus Menschen. Soo, wie haben en 1. Mose 3, Kapitel 1, Varsch 26. Soo, daut es aum Aunfank, aus Gott daut aules moaken, dee haft Menschen jemoakt. Un soo, Varsch 26 sajcht: "Un dan säd Gott: Well wie Menschen moaken, dee soo aus wie sent un ons likjnen. Lot an Macht haben äwa de Fesch em Mäa, äwa de Väajel en de Loft, äwa daut Vee un de wille Tieren, un äwa aules, waut doa kjript." Soo, dee muak aul dise läwendje Tieren, oba dee haft nich soo väl jesajcht von dee, nich? Daut, dee wull de Menschen de Macht jäwen. Un wan du en Kapitel 2, Varsch 7 jeist, doa sajcht: "Un Gott de Herr formd een Mensch von Ieed un pust dän läwendjen Odem en dän siene Näs nenn, un hee wort een läwendja Mensch." Soo, de Menschen sent de eensje, waut haben dit Odem jekjräajen von Gott, wua Gott haft perseenlich en dän nenjepust un daut Läwen jejäft. De aundre Tieren doa, dee haben Läwen jekjräajen, opp een aundret Läwen, nich? Nich aus Gott haft fa de Menschen jeplont. Un soo, wan dee uk sajen, daut wie dee moaken, soo aus wie sent, daut es nich soo aus een physischa Kjarpa. Wäajen en Johanes Kapitel 4, Varsch 24, doa rät et von Gott es een Jeist, wie motten am aunbäden. Soo aus een Jeist, nich daut de, hee es nich soo aus een Mensch. Dee deit sikj hia foaken bildlich wiesen, soo aus een Mensch, oba hee es väl mea aus waut wie bejriepen kjennen. Soo, wan wie dan denkjen, daut Gott es, soo aus ekj sie hia, daut es bie Kjleenjleew, like, dee es, daut es nich mea wieet, om oprechtich daut sajen, waut hee es. Oba Gott es groot un hee es väl jrata aus bloos waut wie denkjen kjennen, waut wie seenen kjennen. Oba een Poat von sennen, like, wan Gott sajcht, wie woaren moaken, soo aus wie sent, daut es een bät soo aus, woo wie sent. Wie kjennen entscheiden, de Dinja, waut wie wellen doonen. Un waut wie daut doonen, waut wie jant doonen. Wie kjennen jrebblen. Waut wie sajen, wie haben eent waut twei, wie wellen seenen, waut daut mott foadich moaken. Wie kjennen doamet jrebblen, waut mott wie doonen? Ooda doa es waut aun, wie doonen eent waut plonen. See, soone Dinja, daut es waut Gott deit. Dee kaun daut friewellich Dinja doonen. Daut, Gott sajcht hia enne Städ, daut wia nich fein fa Mensch, daut see soo auleen sent, dan haud hee Eva jemoakt. Daut wia nich bloos jemeent, daut doa fält een Frumensch, ooda daut es een Ehepoa. Oba daut wia uk, daut wie fälen Jemeenschoft, Fellowship, ons fälen aundre Menschen, daut wie met toopkomen. Gott, dee wia de Voda, Sän, de Heilje Jeist, nich? Un dee dree hauden Jemeenschoft toop. Daut wan dee von sikj räden, dee säden, wie, nich? Nich ekj, wie. Un soo krakjt soo aus Menschen, daut fält, daut wie toopkomen, daut wie spazieren un daut wie vetalen. Wan eena sea auleen blift, daut deit eenem nich goot. Eena woat mootloos, eena jrebbelt to sea, un dan deit eena leichta Läajes jleewen, waut eena em Kopp nenkjricht. Daut deit sea leicht, daut negative Dinja doa rutkomen, wan wie to sea auleen bliewen. Un soo daut wie hia toopkomen, om Jemeenschoft haben un Gott sien Wuat met hieren un om sikj Moot spräakjen. Un een Dinkj es, daut Gott haud de Menschen jemoakt, daut es, wiels wie mea aus wie sent. Gott wia oprechtich, dee wia heilich. Un daut dee haud de Menschen jemoakt, dee hauden nich Sind. Dee hauden noch nich de volle Natua, daut, waut dee nu haben. Dee wieren oprechtich un daut, doa wia kjeen Sind, wua dee väl to betolen. Un soo, daut es uk noch een Bilt von, woo hee haud Menschen jemoakt, soo aus hee, nich? Un dee woat noch wada bat doa brinjen. Soo aus en 2. Korinta, Kapitel 5, Varsch 17. Soo 2. Korinta, Kapitel 5. Soo, hee rät doa von, dit es de niee Mensch. Doawäajen saj wie kjeen Menschen mea soo aus Oh, rajcht Varsch. Daut es nich stemmt. Doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut, waut hee verhäa wia, es nich mea. Hee es nu waut Nieet jeworden. See, hia haft Gott dan en dise Welt, wan du hast aul daut Onreinheit, de Welt oppjekomen, Sind mank jekomen, hee haft wada waut Nieet jemoakt. Un dee haft en siene Menschen wada aunjeschauft un dee uk nie moaken. You know, hia en dise Welt, en daut Fleesch, waut wie haben, doa sent Dinja, oba Gott, dee fangt hia wada schaufen, ons wada soo moaken, es waut hee wudd jleichen to haben. Onse Sinden sent betolt, wäajen waut Jesus haft jedonen aum Kjriez. Un wan wie doa jleewen, un dan es daut, daut Gott met sienen Jeist en ons nenn, un ons halpen Dinja openboaren, un ons halpen ons Charakter uttobätren, un soone Dinja es daut. Soo, doa es daut noch, wan eena haft, eena kaun Dinja doonen, nich? Un du kaust entscheiden, waut du west. Du kaust nu entscheiden, west du Goodet doonen, Schlajchtet doonen. You know, west du jan uthalpen, west du nich. West du dän domm sennen, wan du, west du dän jescheit utblosen, wan dee verbie foaren deit. Doa wieren 9 Joa trigj. Daut es nu 9 Joa, ons Mejal wia 4 Moonat oolt, wie hauden dree Kjinja. Wie fuaren mol de Lien 73, wie wullen to Bibelstund foaren. Dan wieren wie mol 5 Minuten wajch von Tus. Un dan fuaren wie veleicht 85 bie 90 Kilometer Stund. Un dan kjeem doa eena, een aundra Foatich, dee fua von eefach, dee wia voll Speed, dee haud Stop jemist. Un soo wia wie toop jedeelt. Un dan wie rollen opp de Stap nopp un daut Frumensch, aundra Foatich wia en de Ditch nenn, dee rold doa nenn. Un soo steit, wie sent doa läwendich rutjekomen, you know, daut wia nich sea väl waut jeworden, de aundra Frumensch wia mea waut jeworden. Dee must met Helikopter doa fuat un wie aule en veschiedne Ambulances. Daut wia mie dan een bät schwoa. Ons jinjste twee, ons Mejal wia 4 Moonat, ons Marcus wia veleicht 1,5 Joa. Un dee twee en eene Ambulance nenn, un dee Marcus, dee kjikjt mie soo aun, dee wull no mie, dee road. Un ekj must mie vetruen, daut dise Menschen, dee woaren no dän oppaussen un dee woaren dän noseenen, daut dee woat okay sennen. Un ekj haud uk Fräd wäajen dee Sach, oba daut es uk schwoa, wan de Kjinja soo hia en wellen un dee bloos metmoaken. Un Greta wia dan een aundre Ambulance auleen doahan jefieet un dan ekj un Stefan noch apoat. Ons wia daut weinichste, waut dee dan jrods dochten. Un soo, aus wie bie een Hospital wieren, dan, ekj docht, onse Kjinja wudden noch sea brellen. Oba ons Marcus, dee wia sea mootich. Dee haud een Popsicle doa enne Henj. Un soo schwind dee ladich wia, dan kjrieech hee enne Henj. Un dan Stefan haud ekj enne Henj doa, un dee kjeem sea bosich aun, jeef dän uk schwind een. Un aus see dän hauden doa jewonnen, hauden see to sikj jenomen. Un dan deeden see nich mea goot noseenen. Un daut Mejalkje, dee lach doa em Bad un breld aules, waut dee kunn. Daut wia de Hunjatiet. Like, de Greta wull dee daut noch meist waut to äten jäwen. Un dee kunn goanich, Greta wia em Bad bemoakt, wäajen dee wull bloos sajen, dee haud goanich Trubbel em Kjriez. Soo, see kunnen nuscht doonen. Dee kunnen bloos hieren von doa soo hinjen, daut äa Baby breld. Un dee proowd to sajen, ekj hab mau dee Fett to äten. Äa hunjad. Un daut, von de Mame daut aunhieren, daut wia sea schwoa. Oba soo, dan deed ekj opp un dol gonen, wua de Kjinja vestreit wieren, seenen waut aules fäld, un de Dokta, dee wullen waut weeten, Mejalkje, dee haud een kjlienen Birthmark aum Kopp. Ekj wist goanich, daut daut wia. Un fruach mie wäajen daut, aus daut roode Plakj doa mau wia. Ekj wist goanich, soo must ekj mie gonen Greta säkjen. Fruach, es daut doa normal emol jewast? Un see, jo, un dan trigj gonen. Un see steit opp, you know, un nu daut, wie, you know, wie jinjen to Foot rut. Daut wia nich, you know, Gott haud ons doa bewoat. Oba een Dinkj, aus wie wullen Hospital veloten, miene Elren hauden onse Kjinja doa met no Hus jenomen, un dan Greta bleef een bät lenja. Un aus wie wullen no Hus foaren, ekj denkj no de Däa, ekj wull kjikjen, doa buten, nä, es waut. Nu wia een Maun doa em Gank, un dee Wie räden doa, ekj weet nich, woo wie dän Aunfank vetalen. Opp eemol dan vetald hee mie un säd, en dise Wieed, säd: "Some idiot just ran a stop sign and hit my daughter." Ekj docht, you know, some, jo, daut es hia, wan somebody haud, es daut een, merkjt daut nich. Un ekj säd: "No kidding." Ekj säd: "Krakjt daut selwje wia ons passieet, daut eena haud stop jemist. Fruach ekj: Waut fa Tiet daut wia passieet?" Un hee säd: "Von onjefäa Klock 6 rom." Ekj säd: "No kidding. Krakjt dan passieed daut to ons." Ekj docht doa nich aun. Un dan haben wie een bät rutkjekjen. Un waut ekj doa omjekjikjt, soo wia ekj auleen jegonen. Un daut deed dan een kjlien Stootje opp eemol foll mie daut bie. Dee nand mie groots een idiot to mien Jesecht, wäajen dee wist ekj, waut daut to stonen, daut dän siene Mejal haud de stop jemist. Ekj un Greta, wie wieren daut Mejal nie nich doa. Wie wudden haben jejlikjt, wan wie kunnen weeten, wäa daut wia, daut wie kunnen sajen, you know, wie sent die nich doa, wie vejäwen die aules, wie weeten nich, waut es passieet, oba wäa haft hia nich mol een stop sign jemist, ooda een Stoplicht? Ekj weens, ekj kjeem opp eemol best derch un kjikjt, like, ha, jeen. Daut es een bät to vefieren. Un aus dee distracted wia aum phone, veleicht. Aus dee Jedanken sest wua wia, you know, un dan best du jefoaren, veleicht, oba daut de Menschen, wan dee, daut es soo oajch, dee wellen emma de Schult sest wua haben, nich? Wäajen, wie sent soo, wan dee es fa waut deit, wie sent emma soo domm to dee. Wie jlikjen de domste Dinja to sajen un denkjen von dän aun jane gonen. Weetst du, waut jane jedonen haft? You know, daut es soo doaraun. Un soo, wie woagen ons meist nich mol daut väatobrinjen. Daut es onse Kjinja, wan dee haben waut jedonen, dee woaren mie nich sajen: "Hey, kjikj mol, waut ekj hab jedonen." Wäajen dee haben Angst, you know, waut woa ekj sajen? Un soo, wan wie kjennen lieren, daut de Menschen daut Denkjen haben, daut, you know what I mean, it's okay to make a mistake. Daut es, you know, onse Entscheidunk, waut wie moaken, dan dee haben Foljen, nich? Un dee Foljen, daut deit foaken to de näakjste Mensch waut doonen. Wan du hast daut Rajcht, om entscheiden, een Dinkj to doonen, un daut kaun dän Näakjsten Schoden aundoonen. Un bie foaken dan denkjst du aun, bie daut es passieet. Un soo steit, ekj docht, aus dise Mensch mie utblosen deed, you know, like, doa wia nuscht passieet, daut wia aula fein, oba dee wia soo oppjeräacht. Oba dee haft uk veleicht een schwoaren Dach jehaut, es waut passieet, un dee es bloos doa, un nu well dee bloos aul mie grinsen. Oba wie haben Jakobus Kapitel 4, Varsch 7 dreien. Doa sajcht: "De Tiet es boolt hia, daut aules een Enj haft. Doawäajen mott jie waka sennen un kloa denkjen, daut jie bäden kjennen." Soo, wie bät, opp Enjlisch sajcht et een bät aundasch, sajcht: "Submit yourselves to God, resist the devil, and he will flee from you." No, ekj saj Petrus hia. Daut es daut. Okay, Jakobus 4, Varsch 7 sajcht: "Aulsoo, unjastalt junt Gott, stalt junt jäajen dän beesen Fient väa, dän beesen Fient, dan woat hee von junt veschwinjen." You know, de Fient, dee well Oneenichkjeit brinjen, dee well haben, wie sellen dän Näakjsten, you know, domm denkjen äwa dän, wie sellen dän doll woaren un daut wie nich kjennen Leew bewiesen. Un, you know, un soo een Deel von de Dinja, waut wie dan beläwen, daut wie, wan wie jäajen schaufen, waut de Fient deit schaufen, waut dee well haben, wie sellen doonen, eensmol es fein, daut wie dan daut jratre opposite doonen. Un en Job, Kapitel 1, soo daut es de Varsch Psalm. Jo, ekj daut een bät äwa to gonen. Kapitel 1 un dan een kjlien bät en tweede Kapitel nenn. De mieeschte von junt kjanen dit un kjanen dise Schreftstäden. Daut es emma wada, daut es eene Städ, daut es wichtich to weeten, daut doa sent Dinja, waut em Himmel passieren, waut doa woaren jerät, waut hia soo en Ieed aunjeit. Un mie haft daut een bät to läsen. Job Kapitel 1, soo von Varsch 1 aun. Doa wia eemol een Maun en daut Launt Us, dee heet Job. Daut wia een Maun, dee met nuscht to beschuljen wia un emma daut Rajchte deed. Hee haud Ehrfurcht fa Gott un deed nuscht Schlajchtet. Job haud eene Famielje von säwen Säns un dree Dajchta. Hee haud eene sea groote Famielje, jrata aus sest wäa em Oosten. Hee haud 7000 Schop, 3000 Kamelen, 1000 Ossen, 500 Esels un sea väl Oabeida. Siene Säns kjreejen äare Jeschwista om sikj en äare Hiesa nenn, toop toom eene scheene Moltiet. Un see schekjten uk emma Norecht no äare Sestren un kjreejen dee, daut see uk sullen äten un drinkjen komen. Emma wan de Säns soon Fast jehaut hauden, schekjt Hob un kjreech an un muak tiedich zemorjes Brauntopfa fa aul dee, waut doa wieren, fa aul dee, waut doa wieren, daut hee met an ver Gott kjeem. Daut fleejd hee pienlich soo, wiels hee docht: Veleicht haben miene Kjinja sikj vesindicht un em Hoat Gott jelastat. Nu kjeem daut eemol, aus de Herr sikj met siene himlische Deena vesaumeld, daut de Vekjläaja doa uk wia. Un de Herr fruach am: Wua best du jewast? Un de Vekjläaja säd: Ekj sie opp de Ieed jewast, von een Enj bat daut aundre. Un de Herr säd to däm Vekjläaja: Hast oppjepaust, waut Job, mien Deena, deit? Doa es nich noch eena opp de Ieed, dee soo es aus hee. Däm es met nuscht to beschuljen un deit emma, waut rajcht es. Dee haft Forcht fa Gott un deit nuscht Schlajchtet. Un de Vekjläaja säd toom Herrn: Meenst du, doa es kjeen Grunt, wuarom hee Forcht fa Gott haft? Hast du sien Hus un aules, waut hee haft, nich von jieda Jefoa beschutzt? Du hast daut jesäajent, waut hee deed, un siene Famielje haft sikj groot utjebreet em Launt. Oba wan du siene Famielje auntuakjen wurscht, dan jleefst du doch, dee wudd die jlikj too aufsajen? Un de Herr säd to däm Vekjläaja: Well wie eemol seenen. Du doascht doonen, waut du west, met daut, waut hee haft, oba am selfst doascht du nich waut aundoonen. Un doamet jinkj de Vekjläaja wajch vom Herrn. Een Dach, aus Hiob siene Säns un Dajchta en däm elsten Brooda sien Hus toop wieren un eeten un Wien drunken, kjeem een Maun no Hiob un säd: De Ossen pläajen opp de Flakj un de Äsels wieren doa dicht bie opp de Weid, aus de Baun von Saba oppkjeem un aul daut Vee neem un aul de Oabeida ombrochten. Ekj sie de eensje, waut doavon kjeem, daut hee die daut sajen kunn. Un aus hee noch räd, kjeem noch een Maun un dee säd: Een Fia foll von Gott opp onse Schop un de Hoads, un dee sent aula omjekomen. Ekj sie de eensje, waut doavon kjeem, die daut to sajen. Un aus dee noch räd, kjeem noch eena un säd: Doa kjeemen dree Baunen von Chaldäa toojlikj opp onse Kamelen, un dee haben aules wajchjenomen un haben de Oabeida met daut Schwieet omjebrocht. Ekj sie de eensje, waut doavon kjeem, daut ekj die daut sajen kunn. Un ea dee daut utjerät haud, kjeem noch eena un säd: Diene Säns un Dajchta wieren toop un eeten un drunken en äaren elsten Brooda sien Hus. Dan kjeem doa een stoakja Wint äwa de Wiltnis un schmeet daut Hus om äwa de junge Menschen. Un dee sent doa aula jestorwen. Ekj sie de eensje, waut von doa wajchkjeem, daut ekj die daut sajen kunn. Un aus hee daut hieed, stunt Hiob opp un reet sien Kjleet twei un muak sien Kopp kool. Hee kjneed sikj ver Gott han met sien Jesecht bat opp de Ieed un säd: Ekj kjeem noaktich en dise Welt nenn un ekj woa noaktich veloten. De Herr haft jejäft un de Herr haft jenomen, mucht däm Herrn sien Nomen jeloft woaren. Derch aul dit vesindicht Hiob sikj nich un schmeet kjeene Schult opp Gott. Nu kjeem daut wada, aus de Herr sikj met siene himlische Deena vesaumeld, daut de Vekjläaja doa uk wia. Un de Herr fruach am: Wua best du jewast? Un de Vekjläaja säd: Ekj sie opp de Ieed jewast, von een Enj bat daut aundre. Un de Herr säd to däm Vekjläaja: Hast oppjepaust, waut Hiob, mien Deena, deit? Doa es nich noch eena opp de Ieed, dee soo es aus hee. Däm es met nuscht to beschuljen un deit emma, waut rajcht es. Dee haft Forcht fa Gott un deit nuscht Schlajchtet. Hee blift truhoatich, uk wan du mie onen Grunt doatoo jekjräajen hast, daut ekj am aules vedorwen hab. Un de Vekjläaja säd toom Herrn: Wäa mol met heele Hut doavon kjemt, waut jeft de Mensch nich fa siene Jesuntheit? Oba wan du eemol siene Knoakes un Fleesch auntuakjen wurscht, waut jleefst du doch, dee wudd die jlikj too aufsajen? Un de Herr säd to däm Vekjläaja: Well wie emol seenen. Du doascht doonen, waut du west met am, oba du doascht nich sien Läwen nämen. Un doamet jinkj de Vekjläaja wajch vom Herrn. Un hee leet schlajchte Schwäaren opp Hiob uttobräakjen, von unja siene Feet bat bowen opp dän Kopp. Un Hiob sad sikj em Asch dol un krautst sikj met een Schwawel. Dan kjeem siene Fru no Hoof un säd: "Woascht du nu uk noch emma soon truhoatja Mensch bliewen? Flikj Gott eemol ut un dan stoafst." Un Job säd to ar: "Du rätst krakjt soo aus eene onvenenftje Fru. Wan Gott ons waut Goodet schekjt, dan näm wie daut wellich aun. Sell wie dan nich uk daut Schwoare von am aunnämen?" Un bie aul dit vesindicht Job sikj nich met daut, waut hee säd. Soo, doa wia en sea korte Tiet sea väl passieet. Un see, daut wia nich bloos daut dise Menschen, woo sent dee, waut haben de Oabeida omjebrocht un de Tieren fuatjenomen, oba daut wia nich bloos soo ut sikj selfst, daut dee haben dit jedonen. Wäa wia de Einfluss doa? Wäa haud jane jeschekjt om dit to doonen? Un wäa leet daut passieren? See, Gott säd to dän: "Du kaust dit un dit doonen, oba dän Mensch kaust nich aunschieren." Na, wie motten seenen, waut hee woat doonen. Un nu, soo sea bosich haft hee aul dit loten passieren. Soo, dee säd, krakjt soo aus de Mensch noch räden deed, kjeem de näakjste, no de näakjste, no de näakjste. Un säden dee, waut nu wia passieet. Un, you know, it's like, I know, it's a bad day. Like, daut wudd uk soon Dach sennen. Oba see, daut wia, jane Menschen met Influence, met waut Soton, dee haud en Hoat nenjedonen. Like, du hast doa dit un daut un jant. Un Gott leet daut too. Un eenjemol Menschen, dee doonen Dinja, nich daut Grusen, daut dee woaren dee Dinja doonen, oba dee haben Influence von eent, daut, hey, wie woaren daut doonen. Daut es de Fäaung veleicht von Soton häa. Daut es, de Schreft sajcht, wie doonen nich jäajen Fleesch un Bloot schaufen, oba wäajen Jeista un aundre principalities and powers, soo mott daut de Wieed opp Dietsch. Oba daut es een aundra Kjrich, waut wie jäajen fighten doonen. Wie kjennen jäajen Menschen fighten, oba daut es nich, wua de Sieg woat komen. De Menschen, dee woaren influenced von waut Soton well haben. Un see, wan wie aus Menschen, wie sent en Gott sien Bilt jemoakt. Soton jleicht ons nich. Krakjt dan, de Menschen, waut Soton deenen doonen, dee haben de Kjoakj von Soton. Un dee jleewen, dee doonen Soton deenen un dee woaren Soton sien favor kjrieen. Oba weetst waut? Dee sent weens Menschen, waut sent en Gott sien Bilt jemoakt. Un soo Soton, waut dee aunkjikjen, waut dee sajen, hey, kjikj mol. Ekj jleich die nich, ekj jleich nich Gott. Un wan ekj no die kjikjen doo, ekj denkj aun Gott. Du woascht nich een Poat von mie haben. Oba dee deed Menschen väaläajen, soo jleewen, daut dee woaren daut noch scheen gonen met Soton toop. Oba daut es nich eene Städ en Schreft, wua du kaust sajen, daut woat scheen gonen, aun Soton siene Sied sennen. Daut es nich soo, waut de Näakjste goot es un waut jnädich es un soo. Dee moakt bloos aules doot un dee vestoaft, dee lat aules krank un stoawen doot. Un daut es nich eene Sied. Doa sent Leeda, waut sajen, wan dee woaren en Hal sennen, daut woat dee mol scheen gonen. Dee woaren met disen Mensch daut doonen un met jane dit doonen un daut woat scheen gonen, nich? Un, oba daut es nich soo. Un daut, en de Harksen Radio, sea väl von de Leeda, dee haben een bät soon Natua, daut dee en Hal sennen, woat scheen gonen. Un, you know, doo die mol een candle bät aunstäakjen, doo dien Finja mol een kjlien bät bowen hoolen. Un dan kaun nich soo lang to hoolen. Daut brent. Daut es onjemaklich, daut deit wee. Un daut jeit uk nich fuaz wajch. Un soo dan en de Eewichkjeit, en daut Licht von Fia, soo daut to sennen. Ekj weet nich, woo dee dan woaren kjennen sennen. Hey, dit jeit hia ons scheen. Oba see, dee haben een läajen Kopp en, daut Gott es nich soon Gott es, waut hee sajcht, hee es. Un daut Licht von Fia es uk nich soo opp ieescht. Un Soton, well, de Werkjlichkjeit es hee veleicht uk uk, un soo nu lot wie ons scheen gonen, hia bespussen doamet. Oba sea väl, wan daut Läwen to Enj kjemt, dan fangt aun to jrebblen, like, un dan kjemt de Angst noch nenn, like, waut hab wie jedonen? Eensmol haud ekj eene Jeläajenheit un, you know, ver Gott komen un Sind bekjanen un sajen, hey, ekj wia oajch, oba eensmol nich. Wan krakjt soo hastich en daut car accident, waut wie dan hauden, daut, wie kjeemen doa aule derch, jana Mom, jie kjeemen doa derch. Ekj fruach dan, ekj wia dan bie daut Hospital, ver ekj daut Voda seenen deed, daut see wia doa em Hospital bennen. Un ekj fruach wäajen, waut see deed, wäajen wia noch bedieet, daut dee wudden noch doa derchkomen. Un dee säd, ekj kunn ons daut nich sajen, wäajen privacy Dinja. Oba dan haud hee een bät whisper un säd, daut see wudd okay sennen. Un soo, like, daut es waut, aules waut ons jankat to weeten, daut woo daut stunt met äa. Un daut es soo lota ekj wia dan, daut ekj met de Voda räden deed. Wäajen daut äa mie aul krakjt en soone Tiet passieet wia. Un daut hee en daut Hospital bennen wia. Daut stemd dan aula, woo daut. But anyways, oba daut, ekj wudd han jlikj, wan ekj kunn sajen, hey, Saj to dee, wie sent dee goot. Un nu haft dee Angst, waut ekj nu noch, waut wie denkjen, right? Wäajen dee säd, daut de Welt dan woat responding, nich? Oba Soton, dee deit läajen, dee deit dän twiewlen moaken, un aules waut, you know, waut hee kaun, daut du woascht proowen, am sien. Wan, hast du die mol bekjieet, nich? Dan sajcht, jleefst, kaun Gott die opp eemol diene Sind vejäwen? Jleefst, waut hee dit kaun doonen? Un dan jeit hee no Gott un sajcht, kjikj die mol, kjikj die mol, jo Mensch, kjikj mol, waut hee jedonen haft. Un dan, oba daut es nu, waut Jesus haft jedonen, dee kaun je sajen, kjikj mol, waut ekj hab jedonen. Kjemt doa wada, kjikj mol, waut hee jedonen haft. Kjikj mol, waut ekj hab jedonen. You know, Gott, dee schauft en siene Kjoakj, dee reinicht siene Kjoakj, oba de Tolinj von Sind haft hee betolt. Un soo Soton well ons han, daut wie sellen twiewlen. Kaun onse Sind vejäft woaren, ooda mott wie bloos hopen, daut wie woaren han goot jenuach kunt doonen? Un de Schreft sajcht, onse Woakjen sent soo aus Kadren. Onse Woakjen, kjikj, woo goot dee sent, ut sikj selfst, dee woaren ons nich doa rajcht brinjen, daut wie kjennen em Himmel sennen met Gott toop. Wie sent schuldich, onse Sind to betolen. Groot ooda kjlien, wie sent schuldich. Un daut doa, wan dee Twiewel kjemt, woo kaun Gott daut doonen? Daut, eensjemol denkjst du, na, wäa sie ekj? Oba daut es groot, bie wua wie motten komen. Wäa sie ekj? Ver Gott kaun ekj nich komen, oba Gott es mie soo goot, daut hee haft sienen Sän jeschekjt, daut ekj kaun ver dän sennen. Un doa mott wie dan een Punkt moaken, wan wie toopkomen, dän Näakjsten Moot spräakjen, because woo foaken sent wie nich mootloos, you know, wie fangen dise Läajen aun to komen, wua daut domm jeit, nich? Wie jleewen dise Läajes wada, un dan fält mie wada met aundre toop to komen, un Schreft kjikjen. Na, waut sajcht daut hia en Werkjlichkjeit? Woo steit daut? Daut es emma fein, om sikj unjasieekjen seenen, woo daut steit met dän Gloowen. Wäajen eensjemol daut es sea leicht dan woat distracted met, du kaust sea drock sennen met sea väl Goodet doonen, un opp eemol dan kjikjst, oba fa wäm deist du daut un waut es diene Enstalunk? Un daut es waut Soton well han. Dee well han, daut wie sent en de Western culture, like, wie han daut hia soo goot un wie kjennen hia soo väl Dinja doonen un wie sent soo drock. Un, oba waut doo wie? Waut doo wie met onse Tiet? Waut doo wie, doo wie ieescht waut noch fa de Eewichkjeit schaufen? Daut, soo doo een bät oppaussen. Lukas Kapitel 22. Varsch 31. Soo, Jesus rät met siene Jinja. Un hia rät hee to Petrus un sajcht hee: Un de Herr säd: Simon, Simon, moakj die dit. Soton haft doarom aunjehoolen, junt soo aus Weit äwa een Säw to schekjen. Oba ekj hab fa die jebät, daut du dienen Gloowen nich velieren muchst. Un wan du ieescht trigj no mie jekomen best, dan stoakj diene Breeda. Hia sajcht hee nich gaunz soo kloa, daut haft hee bie Nomen, oba opp Enjlisch sajcht daut, daut haft hee bie Nomen jesajcht, dee well dän derch een Säw schekjen. Un Jesus sajcht nich, daut hee haft jebät, daut dee woat nich brucken derchgonen. Dee haft fa dän jebät, daut dee woat stoakj bliewen derch dit. Daut dee woat nich von Gott auffaulen, un dan, wan dee sikj ieescht wada to sikj kjemt, daut dee woat siene Breeda kjennen stoakjen. Wie bäden sea foaken, daut Gott, you know, hool ons wajch von dise Dinja. Oba Jesus, hee säd, hee haft am bie Nomen jesajcht, dee well die. Soo, wan du ieescht west opp ieescht dien Läwen derchläwen un Gott deenen, well, nu woascht du aunfangen Attention kjrieen von Soton, wua dee woat soo denkjen, nu kjikj mol. Die well ekj, ooda die well ekj, wäajen du brinjst mie Trubbel, un du deist mie hia vedoawen, waut ekj proow to schaufen. Un soo, wan du woascht aun denkjen, daut wan Soton woat die bie Nomen sajen, ekj well dän, daut woat een bät scary sennen, nich? Soo, waut woat et sennen? Wie sent de terrorist groups, wie sent en aundre Launt, dee han emma certain, dee wellen je, you know, waut de Menschen doot moaken. Oba dee woaren sajen, hey, 2 Millionen Dolla, moak dän doot. Oba wie sajen, daut wia die. Wan du wieescht een Christ, wudd die Angst met aungonen? Because fa 2 Millionen Dolla sent doa Menschen, waut wudden wellich Soton siene Oabeit doonen fa 2 Millionen Dolla. Oba Jesus säd hia to dän Mensch, ooda to Petrus, daut hee haud fa dän jebät, daut hee wudd siene Breeda dan no daut Stoakjen. Soo, ekj hab fa die jebät, daut du dien Gloowen nich velieren muchst. Un wan du ieescht trigj no mie jekomen best, dan stoakj diene Breeda. You know, wan du schnell leicht best un du weetst nich, waut es waut, wan et hia sajcht, daut woat nich soo leicht sennen. Daut du dien Gloowen nich velieren muchst. Un wan du ieescht trigj no mie jekomen best. Soo, daut meent soo väl, dee es doajebrocht un dee es een bät soo to Sied. Un dee weet veleicht nich mea, wäa Gott es, ooda wäa Jesus es, ooda daut dee kaun rajchtfoadich sennen. Oba wan dee trigjkjemt, dan stoakj diene Breeda. Sajcht daut, de Jeist, dee schauft em Mensch, un dee, wan du ieescht leicht best aun de Städ, wua du dan vejäten deist, wäa du best un wäa du best en Christus, dee woat die wada denkjen halpen. Dan Matäus 24, Varsch 24. Wiels doa woaren faulsche Christen un faulsche Profeeten oppstonen un groote Tieekjens un Wunda doonen, soo daut see, wan mäajlich, soogoa de Utjewälde veleiden. Un, you know, wan wie nich oppaussen, no waut wie kjikjen, no waut wie horchen, wie woaren ons leicht loten beräden. You know, doa sent soo väl Stemmen. Un ekj saj daut emma wada un emma wada. Wan dit soone Tiet, daut es soo wichtich, daut wie doaraun denkjen. Un waut fa eene Stemm doo wie horchen un waut fa een Wuat doo wie läsen. Un wua doo wie ons loten influencen. Because doa sent Menschen, dee woaren proowen Dinja doonen, daut es de faulsche Profeeten. Un daut dee woaren die proowen beräden. Kjikj mol, ekj hab de Krauft von Gott. Kjikj mol, waut ekj hia woa doonen. Ekj woa dit doonen un dit un daut un jant. Un daut lat soo schmock un fein. Na, dit mott doch waut von Gott sennen. Wan de Juden säden hia schon mol to Jesus, you know, bewies die mol met Wunda. Doo mol eent waut, daut wie kjennen seenen, du best von Gott jeschekjt, dan woa wie jleewen, un wäa du best. Dee säden soo, oba dee wudden Werkjlichkjeit, wudden dee jlikjen dän, dee weens krakjt, dee wudden dän, dee weens waut to sajen. Wan dee kunnen Wunda seenen, dee sagen daut, äwa un äwa. Oba wada dan säden dee to dän, un Jesus wees dän nich een Wunda, bloos wäajen toom daut wiesen. Dee säd, wan jie nich Moses wudden jleewen, Moses rät von mie, wan jie dän nich wudden jleewen, woo wudd jie dan mie jleewen? Un soo oppaussen, like, de Menschen, dee proowen soo leicht Dinja to doonen, toom die beräden, kjikj mol, dit es oprechtich. Un soo, wan wie Gott kjanen, un waut hee schaufen deit, un sien Wuat kjanen, waut hee doabennen sajcht, un uk soo to kjanen un weeten, woo schauft hee, woo deit de Menschen influencen, dan sent wie reed, wan wie, daut de Schrift rät von de armor, full armor of God auntrakjen, nich? Daut wie reed sent, daut wie weeten, daut wan dee en Kjrich nengonen, dee deist nich bloos groot en Kjrich nengonen, dee deist ieescht mol janen un bät seenen, woo väl sent doa, waut von de weapons, soone Dinja, met waut schaufen dee, un woo doonen see oabeiden. Wan wie wellen ons doaropp reed moaken, daut wie doajäajen stonen kjennen, wan wie nich weeten, woo jana schaufen deit, woo kjenn wie doajäajen stonen? Un soo romkjikjen. Un soo, wan de Mensch bie die es, woo, daut dee opp eemol waut doamet. Daut es nich ons enemy. Soton es ons enemy. Un dee brukt dis Mensch, dän dee domm doonen, dän dee jäajen dän. Oba Jesus wia fa dän Mensch jestorwen, daut hee kunn uk ver Gott komen. Oba Soton well nich han, un dee woat aules doonen, waut hee kunn, dän dis Mensch influencen, daut dee woat nich bat doa komen. Oba wie sellen fa dee bäden, wie sellen dee goot sennen. Un derch dee goot sennen, woat Gott schaufen, un daut dee kaun dee uk ne Sieg jewennen. Daut es uk Gott, waut doa en de Hoaten schaufen, to de Menschen es daut. Oba daut es sea foaken, wan de ieeschte waut deit, wie jlikjen emma sea leicht kloagen, nich? Oh, mie es eemol soo onjemaklich tus, de Kjinja, eena deit waut, dan kjemt eena kloagen. You know, dee kloagen un dan feelen sikj bäta, nich? Kjikj mol, waut jana wada jedonen haft. Oba dan sajen dee, kjikj mol, waut dee haud, dee. Jo, un it's like, just, mott stell sennen. Ekj mott aule gonen bät doasaten. Dan woa ekj mol bät denkjen, wäajen eemol daut woat soo lud un onjemaklich. Un soo doo wie uk, nich? Wie doonen kloagen, kjikj mol, waut jana jedonen haft. Un dan feelt eena sikj noch bät bäta. Wan jana, daut es dus eene Tiet, wan eena sindjen deit, de Schreft sajcht, woo wie sellen met dee schaufen. Oba wie sellen nich doamet schaufen. Du best dän Näakjsten daut vetalen, waut daut nich kjemmren deit. Dan best du von negative vetalen. You know, jo, wan eena waut deit, daut is concerning, nich? Like, wuarom deit dee soo? Oba wie haben mol vetalen. Veleicht es doa eensmol eene Uasoak, veleicht es doa, un eensmol veleicht fält eenem daut bloos to sajen. I remember, Joaren trigj, aus Pastor Wade, aus wie noch bie Houghton Center wieren, dee haud mie mol to Sied jenomen. Un dan säd hee mol to mie, dit mol es daut, oba hee säd basically von Tun rauf krupen. Entwäda gonen dise Sied ooda dise Sied. Nich em Tun hocken. Dee wia driest doamet. Wäajen, ekj kaun noch denkjen, krakjt, ekj docht toen mol, saj, wäa haft dan jesajcht, met waut ekj schaufen deed? Wäajen ekj läw en de twee, mie jankat, een christlichet Läwen to fieren, oba mie jankat uk en daut oole Läwen to sennen. Oba dee twee schaufen nich toop, un dee kunnen seenen, hey, daut hia wia waut, oba dee wisten nich, de Kjinja hauden ieescht waut utjepliedat von mie, oba dee wist daut. Un soo, ekj kunn doa entscheiden, ekj kunn hia betta woaren un fuatgonen, ooda ekj kunn daut nämen, doavon lieren un wieda gonen. Un ekj neem daut soo aun, daut wia goot fa mie. Jo, wan Menschen eensmol een waut sajen, like, dee säd daut nich, toom sikj selfst opphäwen. Dee säd daut, wäajen dee wia beduat om miene Seel. Un wan wie beduat sent aun dän Näakjsten siene Seel un wie dee goot sent, un wan wie dan dee soo aunräden kjennen, daut wie opp iernst wellen goot fa dee han, daut es een bät aundasch. Un dan kaun soo eensmol aunwoaren, wan eena aunräden deit, wuarom dee räden dan nich. Nich bloos daut dee jlikjen to kjloagen un bloos waut sajen, oba daut dee beduat sent aun diene Seel. Un, you know, un toom soo Staup ropp sennen un perseenlich to Sied gonen, nich daut aundre Menschen daut hieren kjennen un dan mol bät vetalen. Daut es schwoa. Because daut sea väl un daut jeit nich soo fein äwa. De Menschen, wie jlikjen nich, wan Menschen ons sajen, waut wie oajch doonen un soo, daut jeit ons jäajen de Tia, nich? Un dan well wie ons toomoaken un well wieda gonen. Oba daut sell wie anyways met ons schaufen, nich? Oba uk noch, wan wie dan no aundre Menschen kjikjen, kjikj no die selfst no, waut hab wie? Wäajen, ekj sure haud daut nich aule. Soo opp eemol denkjst, man, daut es Pries met wua ekj mie eemol nenloten doo. Oba Gott, dee schauft met mie, un de Jeist, dee wiest eenem Dinja, un wie schaufen wieda. Oba soo foaken, like, daut es uk noch wäajen Pride, right? Wan du daut selfst opphäwen, hast du de aundre, daut es eene Distraction. Wan du hast vejäten, von wua du kjemst un wäa du ver Gott wieescht, ver Jesus haud die reinjewoschen. Un soo, wan du weetst, daut du best schuldich, un du kjikjst, you know what I mean, du best nich bäta aus de Näakjste. You know, en society, dee haben soo enjestalt daut, you know, wan wie soo un soo sent, dan sent wie bäta aus de aundre. You know, wan wie daut haben jedonen, dan sent wie, wan wie soon Title haben, dan sent wie bäta aus jane. Un no, yeah, wie haben onse authorities, wie haben onse different stages. Oba to Enj, daut es nich daut een Mensch bäta es aus de aundre. Wie sent aule schuldich ver Gott. Un wie woaren aule noch veloont fa de Dinja, waut wie doonen. Een Distraction, ekj räd hia bät hia de Henj doavon, waut wie haben, Angst haben. Wie grulen ons fa Dinja, wie weeten nich, waut wie dan sellen met doonen. Dan hia en Mexiko, doa sent hia de Menschen to Doot jekomen. Well, näakjstet Mol wia met de Reis en Mexiko. Well wie sajen, du woascht doa eene Missionoabeit doonen, nu woascht du nich doonen, because du hast Angst, well, wan du woascht doa hanfoaren. Waut if ekj woa mien Läwen doa velieren? Soo, wan wie Angst haben fa ons Läwen, dan sent wie nich soo leicht to brucken fa Gott. Mie wia daut interessaunt, daut en China, aus dee doa opp Jebäd stunden, prädjen, nich prädjen, bäden doonen, säd Gott, schekj mie soone Städ, wua ekj kaun mien Läwen jäwen fa die, wua die daut woat goot doonen, like, wua diene Kjoakj woat oppjebut. Daut ekj kaun daut Norecht, daut goode Norecht brinjen. Soone Städ, wua kjeena sikj woagt han to gonen, oba daut die woat goot doonen. Like, ekj kaun nie nich soon Jebäd, ekj weet nich mol, ekj wudd mie soon wäajen to bäden. Wäajen de Angst. Wie haben Angst. Woo woa wie daut moaken, wan wie oolt sent un retired? Like, wie läwen nu, soo daut wie lota woaren goot haben. Un soo, dan kjenn wie hia nich mea soo rajcht jebrukt sennen, because wie sent soo beduat un nu soo, soo schaufen, daut wie lota goot haben. You know, un daut es eensmol, meist es fearmongering, nich? Menschen, dee Angst haben moaken. Un soo eensmol dee proowen, daut dee veschiedne Dinja doonen, toom Biespel Jelt nenstäakjen. Un daut es nich emma, daut dee Menschen wellen haben goot doonen. Daut es selfish Dinja. De investment companies foaken wellen uk haben, daut de mea de Menschen doonen, de bäta daut dee daut. Oba dee denkjen uk aun eternity uk noch. Jo, daut es money management es fein. Doa fält doamet to lieren. Oba toom bloos Angst haben, you know, just de Räd von de rikje Maun, dee haud een grooten Stolz un daut. Nu haud hee eene Arnt soo groot, nu noch bloos emma grooten Stolz un grooten Stolz, daut hee wudd nu kjennen emma läwen goot sennen. Un nu, bie soo kjemt de Spirit un sajcht, you know, krakjt von dee, waut dien Läwen velangt. Un waut haft die dit nu jeholpen? Rikj sennen es nich de Issue, un Herman rät väl Sindach een bät von eene enjelsche Botschaft. Daut es een Hoat. Like, waut es dien Hoat? Un waut steit dien Hoat ver Gott? Un best du, kaun Gott die brucken? Wan Jelt es nich de Trubbel. Du kaust soo oam sennen aus waut du west, oba Gott kaun die nich brucken. Because daut es noch pride. Like, or proud, like that. Un soo, wan wie kloagen doonen, krakjt soo Soton deed de Menschen ver Gott kloagen, wua Gott sikj proowd met. Doa wie eensmol kloagen, wäajen soone Menschen, waut sent Gott sien Bilt jemoakt, krakjt soo Soton. Jo. Wan wie kjeene Menschen soo aunkjikjen, daut Gott dee aunkjikjen deit, daut dee haft dee jemoakt, daut dee es dee goot. Un wan wie kjennen soon Hoat kjrieen, ekj sie nich Menschen emma goot, ekj, oh, ekj meen, mau leicht. Oba met soone stille Dinja, daut emma wada denkjen haben. Daut es een Mensch, wua Gott es goot un dee well dän methalpen. Doa wia een poa Varschen en 5. Mose. Ekj docht, daut wia een interessauntet Jebäd, waut wie kjennen brucken. 5. Mose, Kapitel 20. Varsch 3 un 4. Soo, un hee saul to daut Häa sajen: Horcht, jie Israeliten, jie gonen vondoag en eenen Kjrich met june Fiend. Lot junt daut nich de Moot veschoaren un enjst junt nich. Jie brucken nich zetren un jie brucken nich ver dee vegonen. De Herr, jun Gott, es met junt un woat fa junt jäajen dän Fient kjrieen un woat junt halpen. Wan hee wudd dit Jebäd, dise Varschen, you know, un denkj aun, saj, Gott es fa die, nich jäajen die. Enjst junt nich. You know, wan Gott die to eene Oabeit jeschekjt haft, you know, wan Gott es met die, wäa kaun jäajen die sennen, nich? Soton kaun die nich aunschuwen, bat Gott dän Frieheit jeft. Oba wan Gott dän Frieheit jeft, dan meent soo väl, Gott haft een Plon doamet. Wie kjennen de Plon goot seenen? Job kunn de Plon goot seenen. Job siene Mumkje säd to dän: "Doo mau Gott utfluchen, dan stoaw wie bloos." Wan dee sach dit un daut, stal die mau väa, dit es eene Mama, haft aul äare Kjinja, groot sent aule to Doot jekomen. Aules waut dee hauden, es veschwungen. Wan wäa mootloos wia, daut wudd dise Mama sennen, nich? Un daut dee haft soon Stekj jesajcht to äa Mumkje, you know, stal die mau väa, daut wia nich een kjlienet Dinkj, waut see groot derch wia. Daut, un äa Mumkje es doa aunseenen. Mensch, daut es doch krank sennen aunseenen, daut es nich leicht. Un soo, daut fält dan uk een bät Jnod to schekjen, nich? Soo, wan Menschen dan opp eemol eent waut sajen, hastich un dan nich vedroagen, veleicht gonen dee eent waut derch un dee weeten nich, woo doamet to haundlen, un dan kjemt daut soo rut, daut dee die domm sajen un waut doamet doonen. Oba doa es mea Hinjagrunt, waut wie nich kjennen seenen, waut doa aunjeit. Un soo, wan wie kjennen dän een bät mea Jnod jäwen un bloos goot sennen. Wäa weet, waut to de latste Tiet noch woat doonen. Veleicht sent wie noch waut Grootet doamet. Un veleicht en dise Tiet woa wie nich seenen, oba aules aum Enj woat openboat, waut eena deit un waut Gott deit. Un daut doa woaren wie mea Froagen sennen, wuasoo dit un wuasoo nich daut. Oba woaren wie schluten, well ekj Moot spräakjen. Mie jeit et scheen, met de Kjoakj toopkomen. Ekj frei mie fa de Menschen hia. Un jo, wie woaren ons bloos oppaussen, wäa onse Fiend es. Daut wie Gott siene Oabeit wieda schaufen kjennen. Wie bäden. Voda, wie danken die fa diene Leew. Wie danken fa Jesus Christus un fa dän Jeist. Un woo du west Jemeenschoft haben met ons, woo du west dit Läwen met ons toop derchfieren, daut wie kjennen Poat von de Oabeit haben. Du wurscht hia Soton haben kunt von Aunfank aun hia fuatschekjen, oba du hast een Plon, daut hee hia es. Un daut moakt Dinja foaken schwoa un sea onjemaklich. Oba wie woaren vetruen, daut wie kjennen onse Läwens en diene Henj loten un daut du weetst, waut du deist, wan wie et nich doonen. Ekj bäd fa jieda eena hia, daut du wurscht dee met dän Jeist fellen, daut dee wudden Weisheit kjrieen en aul de Dinja, waut dee derchfieren. Wie haben veschiedne Dinja, un Soton, dee well ons aula sennen Dinja omtobrinjen un ons gaunz mootloos moaken. Un ekj bäd, daut muchst du dee dän Jeist fellen, dee Moot jäwen, daut wua wie hanfoaren, daut dee wudden kjennen daut Licht sennen, daut dee wudden kjennen de aundre Moot jäwen, waut mootloos sent. Doa sent jenuach enne Welt, waut doa no Help froagen, help ons dee to seenen, un daut wie kjennen onse Henj doa hanhoolen un sajen: "Kjikj mol, ekj weet eena, waut die kaun halpen." Un ekj bäd, aus wie wieda hia gonen, daut du wurscht ons bloos no sennen, un fa de näakjste Bootschoft, daut, jo, dien Wuat wudd kloa sennen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen.